Nyob zoo os kws kho mob. Koj yog Npauj Npaim puas yog? Ua cas yus lub npe es yuav nrov ua luaj li thiab ne? Yog kawg. Kuv twb saib tag lawm, koj mob cancer. Kuv mob cancer los? Npauj Npaim, puas tau saib yuam kev lawm? Npauj Npaim, Npauj Npaim, hais dua twg lawm ne? Tij laug, tsav tsheb mus. Tus muam, ua cas koj tsis nrog hluas nraug mus ua si na? Kuv tsis muaj hluas nraug os. Tsis muaj hluas nraug los? Yog li koj sim saib kuv seb puas ntxim nyiam thiab. Txhais tau li cas no? Tsis tau to taub puas yog? Txhais tau hais tias ua kuv tus hluas nkauj na has. Kuv twb mob cancer lawm tseem kav hais li ntawd rau kuv thiab los? Zaum no koj yuav pom xwb los mas. Alo, kws kho mob, koj hais tias kom tsis txhob npau taws no puas yog? Tab sis txawm li cas los yeej yuav tuag xwb ces kuv yuav tsis nyiaj mus ntxiv lawm. Leej twg kav ua rau kuv tsis zoo siab, kuv yuav tsis zam lub txim rau tus ntawd. Kuv yuav muab nws tua. Ciam ne, ciam dua twg lawm? Txhob ua li ntawd. Li rau koj lawm. Kuv hais tsis yog lawm, txhob ua li cas rau kuv, kuv txhaum lawm. Koj mus qhov twg kuv mam thauj koj mus dawb. Mus tom tuam txhab TM, pub rau koj 5 nas this. Txog lawm os. Koj lub txim tsis tau tag. Cia li hu xov tooj mus thov txim koj poj niam, qhov uas koj tau ntxias lwm tus poj niam sab nraud. Koj niam, thov txim na, kuv lub siab tau mus ntxias lwm tus poj niam, kuv cog lus tias lwm zaug kuv tsis ua li ntawd lawm. Cov txiv neej zoo li no mas kuv ntxub tshaj plaws li os. Thaj Tswj Hwm. Npauj Npaim, koj mus dua twg lawm na? Ua cas tsis pom tuaj ua hauj lwm li? Yog tsis xav ua ces cia li tso hauj lwm xwb los mas. Koj tus thawj tswj hwm ko hais lus kom zoo me ntsis nawb, tsam kuv npau taws tuaj ces koj yuav pom ho. Ntshai tias kuv ntshai koj no los? Yav tag los koj ua li cas rau kuv? Hnub no kuv yuav pauj rov rau koj 100 npaug. Npauj Npaim, puas tas koj cem kuv puas yog? Muab hauj lwm rau koj ua lawm, coj cov ntaub ntawv no mus ua, 10 nas this xwb yuav tsum tiav rau kuv. 10 nas this xwb los? Kuv yog thawj tswj hwm na, kuv hais li cas ces yog li ntawd, twb kom koj tuaj li. Tau kawg, kuv mam ua. Nyob zoo os cov thawj coj, no yog kuv ib qho tswv yim uas tawm tshiab kuv nyuam qhuav xav tau. Nag hmo ntawd kuv xav ib hmos diam thiaj li tiav hos, thov caw sawv daws saib. No, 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 no yog koj lub tswv yim tawm tshiab los? Tsis xav ua hauj lwm ces koj tsis so khoom es mus so. Kuv, yawg loj, txhob mus mas, txhob mus, txhob mus. Npauj Npaim, hauj lwm kuv qhia koj ua koj ua li no los? Tsis yog puas tas ntawd koj hais tias qhov hauj lwm no yog koj ua no los? Qhov no lawv cov yawg loj tsis nyiam tab sis kuv nyiam heev. Npauj Npaim, kuv yuav tsis cia koj tau lub neej zoo ua. Npauj Npaim, cas koj keej ua luaj, kav ua li ntawd rau thawj tswj hwm, tab sis tom ntej no ntshe nws yuav tsis zam txim rau koj li pob. Tsis ntshai os, nws yeej tsis kav ua li cas rau kuv. Mus tsev lauj. Nres tau. Muaj dab tsi? Tsis tau txog sij hawm, tsis pub leej twg mus tsev, txawm hauj lwm tiav lawm los yuav tau nyob tos. Yuav tsum ua li ntawd peb thiaj li loj hlob thiab kov yeej lawm lub tuam txhab. Koj Thov txim nawb npawg, hais txog ntawm peb lub tuam txhab yeej ib txwm loj hlob lawm, tab sis hauv peb tuam txhab tseem tshuav ib tug tub nkeeg heev txawm yog koj ntag. Txav ke. Kuv yog thawj tswj hwm na, koj kav hais rau kuv li ntawd los? Tus Npauj Npaim uas yav tag los koj saib tsis taus nws twb tuag lawm. Tam sim no kuv twb yog tus Npauj Npaim tshiab lawm. Koj hais dab tsi no? Koj tsis xav ua hauj lwm lawm puas yog? Kuv tsis tau hais li ntawd. Yog kuv ntaus tsis tau koj ces kuv tsis yog thawj tswj hwm lawm. Thawj tswj hwm los? Kuv yuav muab koj tso sau hauj lwm. Tso sau hauj lwm los? Npauj Npaim, koj tso sau hauj lwm lawm, tag kis txhob tuaj lawm na. Koj nim muaj cai tso kuv so los cas? Saib seb koj yuav ua cas rau kuv. Txog caij so lawm os sawv daws. Mus tsev lauj, mus tsev lauj. Npauj Npaim, kuv yog thawj tswj hwm es muab kuv ua poob ntsej muag li no los? Nres tau rau kuv. Nyob zoo os thawj coj. Hello, me tub, koj xav noj dab tsi ib pliag mus tsev txiv mam li ua rau koj noj. Tus ntawd yog thawj coj los sav. Ua, mus tsev mam ua mov nws noj los? Npauj Npaim yog nws tus ntxhais los? Xav tias ua cas Npauj Npaim nim cuv ua luaj? Tuag lauj, kuv ua tsis zoo rau Npauj Npaim lawm. Yawg Lauj, koj txiv nws, kuv yeej hnov thiab paub tas qhov tseeb lawm. Kuv yuav mus saib. Tag kis yuav tav kas, leej twg tuaj ua? Tsa tes, rov mam ua ntxiv thiab lauj. Cia kuv saib seb nej yuav tsum ua zoo li Npauj Npaim no pob. Tab sis tag kis kuv yuav thov so, tag nkag tau 200 puas yog? Thov so raug 150 xwb, tshuav 50 xa rau kuv seb. Kav dag kuv los koj tsis ntshai kuv los cas? Twb yuav tuag lawm tseem ntshai koj ua dab tsi? Koj mob cancer nyob tsis tau ntev lawm, tseem kav luag thiab los? Ib pliag thawj tswj hwm tuaj saib koj puas kav luag lawm. Muaj dab tsi? Thawj tswj hwm, maj mam tsis kav tuaj tag nkag os. Pom tsis pom? Zoo, ua tau zoo heev. Tom ntej no txhob kom sawv daws tuaj tag nkag lawm, koj nyob tom no seb. Npauj Npaim, ua cas hnub no thawj tswj hwm yuav txawv ua luaj li? Tsis paub os, ntshe xiam hlwb lawm pob. Thawj tswj hwm, koj twb ntxub Maj Npaim kawg ne, ua cas koj ho pab nws thiab mas? Nws kav cem tus thawj tswj hwm li kuv, koj puas paub yog vim li cas? Nws tsis xav ua lawm puas yog? Tsis yog na, nws kav ua li ntawd twb vim nws yog thawj coj tus ntxhais na, koj puas paub? Nyob twj ywm, puas yog tias koj tab tom mob xwb pwg heev no? Cia kuv mam li pab koj zuaj. Cia li tshem koj txhais tes mus. Yav tag los ntawd kuv tau ua tsis yog lawm, hnub no kuv thov lees kuv lub txim li no yog cia kuv mam muab ib co neeg rau koj tswj. Twb tsis muaj neeg tshiab lawm ne, cov neeg qub no koj twb ua tug tswj tas lawm. Txhob txhawj, kuv mam li hu ib co neeg tuaj rau koj sam phaj. Ua cas koj ho zais koj tus kheej tuaj no sam phaj no mas? Kuv xav tuaj saib kuv txiv tus ntxhais, cia kuv saib seb Maj Npaim ntawd yog neeg zoo li cas. Tam tseeb yog ib tug neeg txawj ua hauj lwm tiag. Maj Npaim, sam phaj nws os. Koj twb kawm Harvard los lawm los? Yog kawg, muaj dab tsi ces kav tsij nug, kuv mam li teb tag nrho. Koj yug xyoo dab tsi? Kuv yog zaj xyoo. Txais koj lawm. Kuv kuj yog zaj xyoo li koj thiab, tag kis tuaj ua hauj lwm kiag. Yawg loj, ua cas tus neeg no yuav txawv ua luaj? Tam tseeb tsis yog neeg dog dig tiag, tab sis hnub no kuv twb tau nws txais lawm, cia kuv mam soj mus seb nws yog neeg muaj peev xwm li cas. Yooj yim, ib pliag kuv muaj hauj lwm tseem ceeb heev, tsis txhob pub leej twg tab kom kuv nawb, mus tau lawm. Yawg loj, tam sim no nws tab tom ua dab tsi na? Ntshe nws tab tom xav tswv yim nrog kuv txeeb kuv txiv li taij xam ntag. Kuv tuaj neb npaum no saib es nws twb paub tag. Kuv tau ntaus nqi nws qis lawm, ntshe kuv yuav tau xav lwm lub tswv yim. Ua cas kuv yuav nyiam cov tshuaj no ua luaj li os? Npauj Npaim, qhov khoom no muab rau koj. Ua li cas koj ho paub kuv nyiam cov tshuaj no no? Twb yog ib ntus no kuv pom koj ua hauj lwm ntau heev tawm tawm pob li, kuv thiaj yuav rau koj. Yog li tom ntej no wb yuav yog phooj ywg zoo lawm, koj muaj dab tsi ces yuav tsum hais kuv pab nawb. Ua li. Cog tau phooj ywg nrog nws lawm. Neeg tshiab, ob hnub tom ntej no kuv tsev neeg yuav mus ua si, koj tuaj tsav tsheb nawb. Kuv tsis tuaj. Kuv ua tsis tau li cas rau Npauj Npaim, tab sis yuav ua tau rau koj, vim koj tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb, tsis tuaj ces cia li so hauj lwm. Koj kav los? Koj twb yog thawj tswj hwm ne, cas pheej niaj hnub mus tsim txom neeg ua hauj lwm xwb? Hauj lwm muaj ntau li ntau tsis mus ua, pheej niaj hnub tuaj ua li no xwb, tsam kuv yuav mus qhia ib tug neeg hos. Qhia leej twg no? Thawj coj. Wb mus. Keej kawg yog, kav cem thawj tswj hwm thiab. Tej lo lus uas yus xav hais yuav tsum muab hais tawm, txhob tso hauv yus lub siab es yus lub siab thiaj li huv. Koj paub lawm pob? Keej ua luaj ko, puas yog tias koj yog thawj coj tus ntxhais no? Hais dab tsi na? Kuv kav ua li ntawd twb yog vim kuv mob cancer lawm. Hnub no twb yuav tuag lawm mas xav thoob tias ua neej nyob yus xav ua li cas ces ua, tsis txhob ntshai lwm tus. Qhov tseeb nws mob cancer sawv. Cas kuv ho xav li ntawd rau nws ne? Thawj tswj hwm, koj saib no seb. Thawj coj tuam txhab thim muaj ib tug tub xwb, nws muab nws lub tuam txhab rau nws tus tub tuav lawm. Muaj tib tug tub xwb, yog li Npauj Npaim ne, kuv yuav muab nws tua kiag xwb. Koj yuav muab leej twg tua na? Xav rov qab mus ntaus puas yog? Npauj Npaim, yav tag los ntawd kuv tsis kav hais koj twb yog vim kuv xav hais tias koj yog thawj coj tus ntxhais no xwb, tab sis hnub no kuv twb paub lawm, koj twb tsis yog nws tus ntxhais. Xav tias yav tag los ntawd ua cas koj nim txawv ua luaj no? Txij no mus lawm tom ntej kuv yuav ua rau koj tsis tau zoo neej ib hnub hlo li. Saib seb koj puas kav. Nws yog kuv li neeg. Koj los? Tus neeg ua hauj lwm tshiab li koj xwb es yuav pab tau nws dab tsi mas? Koj tsis tau saib tas qhov xov xwm puas yog? Nws tus tub lub npe hu ua Yooj Yim. Koj txawm yog thawj coj tus tub ntag los? Koj raug so hauj lwm lawm. Koj saib koj lub ntsej muag seb ib pliag dawb ib pliag liab. Zoo saib ua luaj li os. Npauj Npaim, koj kav luag kuv los? Koj yuav pom no. Laus lawm ces ua neeg zoo me ntsis.